La jeunesse, la Juventus en latin, une appellation créée en 1897 lors de la naissance de l'équipe turinoise par des étudiants anglais installés à Turin. L'appellation de la Vecchia Signora, la vieille dame, est apparue dans les années 30 pour rendre hommage à la longévité de la Juventus, quatrième club le plus ancien d'Italie au plus haut. Les nombreux ouvriers venant de la partie méridionale de la péninsule lui avaient donné le surnom de Fidanzata d'Italia, la fiancée de l'Italie, pour témoigner leur attachement. Il existait une variante, la sudista en référence aux employés de la firme italienne provenant de la partie méridionale, c'est-à-dire du sud du pays. Et l'équipe est également surnommée la Juve. Les supporters et les maillots de la Juventus de Turin ont aussi leur surnom. Plusieurs explications à cela. Bien sûr, la Juve, c'est d'abord un nom d'habitation d'une ferme en Norvège, parmi plusieurs fermes aussi nommées à Gorge Ravin, un mot d'origine controversé en catalan, nom professionnel d'un fabricant catalan, bien sûr, dérivé de Jung, bianconeri, c'est-à-dire noir et blanc, ou encore les zèbres en référence au club et aux couleurs de l'équipe de la Juve, les tifosi italiens pour les supporters de la Juventus, le slogan de la Juve jusqu'à la fin. Et la Juve est une équipe donc historique qui a vu défiler les plus grands joueurs de l'histoire. On a l'embarras du choix. On peut commencer par Dino Zoff, le célèbre gardien italien. C'est bien sûr sacré champion du monde à l'âge de 40 ans. Il a joué de nombreuses années à la Juve, l'un des meilleurs de l'histoire bien sûr. Zinedine Zidane, sur celui qui a été champion du monde et champion d'Europe avec l'équipe de France. Cristiano Ronaldo ou encore Pierluigi, bien sûr Pirlo, pour ne citer qu'un passé récent, sans bien sûr perdre de vue un certain joueur, des joueurs de qualité, mais il y a d'autres légendes, à l'image de Giampiero Boneperti, ancien joueur et ancien dirigeant, décédé en 2021. Pour lui, la devise de cette équipe est toujours jeune et toujours bien sûr la victoire en lui.